Республикӑра суйлав умӗнхи кампани хӗрсех пырать, аса илтеретӗп, Чӑваш Ен ертӳҫишӗн сасӑланисӗр пуҫне авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче районсемпе хуласен депутачӗсене те суйламалла пулӗ. Кандидатсене палӑртассипе чи малта коммунистсем, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ пулас тӗллевлисен списокне Тӗп суйлав комиссийӗнче ҫирӗплетнӗ те ӗнтӗ. Пурӗ 66 ҫын. Ҫавӑн пекех КПРФ ытти хуласемпе районсенчи кандидатсене те палӑртса хунӑ. Справедливая Россия та тивӗҫлисене суйланӑ. Партире тӑракансен анлӑ ларӑвӗнче 955 кандидата тӑратнӑ. Красноармейски районӗпе илсен ӗнтӗ пирӗн 19 участок район собранине хутшӑнать. Вот ку кашни участока эпир хупларӑмӑр. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑх, ял тӑрӑхӗн депутачӗсене 40 ҫын патнелле хутшӑнать. Тивлетсем пысӑк ӗнтӗ пирӗн ку выборта ҫӗнтерме шанӑҫсем пур.